Halo teman-teman semuanya, berjumpa lagi di channel saya. Saat ini saya berada di perlintasan kereta api Pondok Sidokari Indah. Di malam hari saya cuma hunting dua kereta saja ya, yaitu Jenggala di perlintasan ini. Perlintasan ini model palangnya adalah Multek, memiliki dua biji, posisi palang sesuai masing-masing teman-teman. Ya seperti apa lalu lalang kereta api Jenggala di perlintasan ini? Selamat menonton. Mantap.
Kereta api Jenggala masuk stasiun Sidoarjo teman-teman, melewati perlintasan Pondok Sidokari Indah.